Jotono khulumkha. Tao chini rok phai mayokmo mondolni GS ain kaka. Tao bung sakhna ha je ro tinta somprodayni kau. Jamatia, Debbarma, Reang. Ain bi khe Debbarma, ang khe Jamatia, kok sama khe bo Kok Bru. Tino ek wngkha. Thik ase. Kok le bangma no sama tongo. Apho bo kok bangma sama le ta achuk ye hugra rok bai salainai. Puila o no ang ro parani pa hugra chagra rok nai khumui yaphaiye kok thaya thani sanai. Jehetu chwng tini door to door camping phaiya ba, chini ro parani okchai thibo ang ashirbad laha. Ashirbad laiya no ang tini yapri sa. Tao bo phaimo TTADC o. Ang kheno chini Bharatiya Janata Party bai chungwi omo candidate. Ang khe roni prarthi. Nangni khorang. Nang bang samung tama nangni sala. Kok pho besi saya, samung le khepno nai ang. Arpho thaiha thaini sakhna nai. Mani nang chini BJP no sorkar twini nang, mani chwngno vote rini nang, mani bo nani sala Binu Jamatia no mani vote rini nang. Bo thaya thaini lang ma sanai. Mani khe goto 2021 o Tipra Motha sorkar achu ha, TTADC o. Brang sorkar chalo ha. Brang sorkar chalo pho rajya sorkar no riyo ro. Rok bo para bai le ang le swkang mai no. Purbe mai no sini o samung khemo to nang to samung khemo ro siya khna. Aboro keha twi ni tanki twi samo to. Twi saye abo twi sani twi le twi saye aro ni se uchi twi rek na le ro. Abo khemo DWS ni project. Abo pho siyo. Bo lama omo pho siyo. Bo lama khepaye mao ha. Ro para ni leader rok pa no chini minister no pho sa bo lama no keha thik khe rigadi. Lama pho thik wng ha, pa khe ha. Abo se bo lama khano TTADC ni yak o. Borok no bar bar chithi swi ha. Rajya sarkar no nang bo yaphai risti. Hand over khe risti bo lama no. Hwnkhe rajya sarkar no yaphai ha hwnkhe se bo lama le rajya sarkar samung khe mai nai. Brang khano yano yaphai ya hwnkhe ba brekhe samung khe nai. Aboni bo se bo kwcha baluk tong. Aboni bo eno jodi se TTADC o pho BJP sarkar phai ha khe, tao ang nangni choi omo ang nang nang pass khe ri ha khe, tao ang to samai khamu rajya sarkar no. Je bo le chini akhe akhe sa khe khe sa rigadi. Tre easy wng thang khamu. Aro sio se bos po nai tong. Ang kra se nai tongo. Wngkha no maidu sai khe ano haduli de chari no. Chari ne le ko. Area. Hwnkhe maidu sai khe bupho maidu no chari nai kya no. Hwnkhe bo lama sa nang tong ro para ni sa khe bupho ri khlai nai. Aboni bo no bo phainai TTADC ni chongmari o chwng BJP je khe phainong bo chini 11 mohor ni Purti Lamora le chwng je khe pho capture khe nang. Mani hiye khe bwskango VC bo phai tong. VC election no tao chwng chini MDC mairiya bo chwng pairiya hwnkhe brang brang no bo VC pho bachanai. Chwng tong ya le khe ro chwng tong ya le khe nang nongnai khe para ni chairperson nang nongnai, member nang nongnai, nang ni abo resolution nangnai, nang ni sign nangnai, jekuno manwi no riyama, jekuno sorkari scheme ba oma, hwnkhe rajya sarkar tong nang no rinchu manwi huya khe direct to himaya, nuk nuk thang to he ladi ladi hin to rimaya, khe sorkari guideline tongo, hwnkhe abo je sorkar huye, VC o huiha, block o huiha, a brang no VC ni madhyome no abo. Hwnkhe abo se chini yago kwrwi hinkhe chwng bwrwi khe mainai. Uchi hiya nai chwng le uchi bonchito no bonchito no sanai. Tao rok besi to bangya. Chori bo chini para o nukba nukbrwi kanai je birodhi khe tongnai rok no. Brang no phang kabo ni chuo. Nang pho sa uansuk nai di. Chwng le waiha pho nang no tao pho thang no o thang chini thi ma phainai ma phainai latha tuk phnuya akhe phnuya chwng le phnuya khe le. Chini Bharatiya Janata Party le bo le chakho chaya chini phwrwngmung pho kwrwi. Baksa baksa neta khe tong baksa khe leader khe tong. Bwskang bwskang phai sa tong. Ta bua di pho. Nung yok ta ti sai ta pho ta bua di. Bua paya khe wai khok kho phai di pho. Ai amo ako la khe phwrwngma pho kwrwi. Ai hugra la khe phwrwngma pho kwrwi. Chini Bharatiya Janata Party la khe phwrwngma pho kwrwi. Chini le phwrwngma le nung hayok mung ridi, hwnkhe se nung hayok mung mainai. Pa no hayok ya se samung ma khenai. Nung bini bai khakchang ha, khlum ha, hema se oro, mukhang se butha khe chang are, khe tongphi khe, khe phatai kok saroi ang thanai. Krima sa se tongkhe, bole a kok saphini kok rono. Abono ma samno, oro chini para bru rokno, nang to hugra chagra sro, Ang to nangno phrwngni pho juggo tangya kho, nangno sabo juggo tangya kho. Ang le jepho nangni khorang wngye, nangni bwsalai samung kheni hiye. First time bo political career o first time yapri sejani ang le. Bo ano sujug riya ha Bharatiya Janata Party bai. Bo aini hugra rokni phaing bai. Brani phaing bai ano chung ri ha. Nung se sa bo 11 mohor ni Purti Lamari nung ye. Council o chini kok rokno, chini para ni kok rokno, kma kma nangku, abono nung se sa kok sagadi. Nung se thang wage khedi. He abo ni khe seb ri ni chung ri ri ni se tongo. Ke tabo chi mahamang ni phai o chi nang no saphai ne. Chi phung sanai. Brang le nang no akhe samse. Brang hakhe le ADC pai thangnai. Brang le phakhok chanai. Bibinno rokom khe nangno bibranto kheni khainai. Brang le wainsa ni samung se khenai, akhe chwngnai, aborok pa sanai, brang le chini borokno haya rwi sanai. Aborok le pa mitha se, chini Bharatiya Janata Party le good governance no focus khe tong, chini borokni bangmano samung khe tong, nang pho nukna, nangni para o PM Janman hoite nuk rok mai khna. Twi pho. Waiksa bai le chwng pho ting hakhe ting no khere maya. Chini borok ni keha tongmung tongphio kha do. Tio buphang keha kaikhe khnai khe se thaisti, charisti abo sang kha naisimaya, jrom simaya chwng khe. Sale ma jrom silainai. Are dekho, sale ma jrom lainai. Abono brekhe khenai, ro parani okchai, Chaudhary, Hugra rok, tre chini netritwo rok pa malaiye. Keha chakri phai pho tai pho, mama samjing khe, sponi nukhung no rikhe chakuknai, nang no decision ma lanai. Ang jen chumu di kila ale role, o bono ridi, o bono ridi khenaya. Bole pa chini parani hugra chagra malaiye, local netritwo pa malaiye se, bo samungni bisingo 10 ta wngmaio, 20 ta wngmaio, 30 ta wngmaio samung bangma khemaya tong khna. Aboni bisingo pho bukti sa nangkuk. Bukti no swkang khe khe chini parani hamkrai uno. Abono le chwng se pa malaiye tau achulai mani khe se achugwi kok ma salainai abo. A khe se samung no ma khe nai. Jehetu swkang to ang school ni teacher tongjamo, school ni teacher pai khe chini minister ni CA khe samung khemo, samung rok sasi rwngphio, sasi besi bo rwngwi pho kosiya, sasi, sasi poremo ba, sasi jao. Hinkhe abo sa simano no nangni phaing bai, nang ano yapri sethio baridi, ano twi dule twi di, yagra debra nang se ano naikok twi di, nang tongkhe se ang tongo, nangni khorang khe se ang aini pho khorang tongo, are khe le ang le kwrwi jano. Bini khe kok tok tok sajamaya, nokha khauri phainai samaya, hathai khauri phainai Greater Tipraland ni samaya, je maimono sajao. Je maimo sujog subida, tao ro nai naimo. Bini desh o berai phaiha, porai phaiha ba. Chubu, wngkhao tongo. Bo para rok wngsa tongthokma, nokbar kwchangma fan se nangnai aro. Kwchangma, fresh, fresh hawa ma cha tongo. Borokno chwng jodi eco friendly zone para rok hinkhe maikhe, bini phai berai phaikhamu ro, baireni tourist rok phaikhamu. Berai khamu, naiphai khamu, tongphai khamu, bebsa banijyo bari khamu. Pa no to sombhob ya sorkar. Baksa to porai maya phung khna, bibinno karone porai maya phung khna. Pora paisuk maya ro. Je pora paisuk nalo bwrwi khe ang chakri rinai. Je chakri maya mano phung manai ni le kwbra phung nukhung tung le kwrwi chak ma. Kwbra no bebsa banijyo phung khe ma rinai ro. Bwrwi khe brang atma ni borok mai. Sauk ni, sauk sauk ni yakung bai bachaye. Nijeni nukhung no palai bwrwi khe ri nao. 10 bosor, 20 bosor pore bo para bwrwi khe thanai. Bo school tongmo SDB. Bo junior basic wng tongmo. Chwng khe ron chuya de, bo pho class 10 jora wngthuk, 12 jora wngthuk, college wngkhok thuk. Are dukho, school to tha khe, school ni samo dokan rok tonai. Manwi paima nangnai, khata, kolom, pencil, bebsa banijyo barinai, bini pho phaiya pore phainai, school kaham thang khe. Lama ham thangnai, borok laisonai, oro manwi paiyanai. Hingkhe manwi hamai hamani to room mahasi khemainai, oro project tok tok khemainai. Ar khe se chini para no le develop ma khelainai. Sudu sohor no naiye, sohor bhittik khe tongkhe longya. Chini ha no develop khenai khe le swkang para o se tok tok khe office, school, restaurant, resort ro se khenai. Ro khe khe se bini pho, o, ro le para naithok pho, para kwchangma pho hin thangnai le gana. Tau mon tau ma tong khe aro. Keha bini gari no tong aro bacha thangnai ma khe. Are dekho. Thangnai le bini. Abo khe khe bini Agartala ni, Jampui Hill ni thangnai legna chwng pho chini Jampui din de. Khe Jampui Hill o pho nai di. Aro chini Mizo Sampradaya bro tongmo. Brang ni pho cleanest village se kao. Brang khe keha rain water harvesting system hiye. Twi ni biyal tong aro pho. Ma khe brang watwi twi no brek khe use khe ma. Laru ye abono nungmai nemo jat khe khe ma khe brang khe abo system no follow khe. Abo di maro chwng phoro khenai. Rain water harvesting system khe no eco friendly para khe no ba green village khe no bono. Hingke bini phasane abo para le green village pho. Brek khe ba abo to hatang. Hini thangnai legra na. Maha maha to phainai swkango to. Je montano binglamo si phaimani khe. Ropha ha phainai. Phai hang khe no klu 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 khe boni khe no develop wngo. Hingkhe aborokno naini thang khe no kma khe nai. Aborokno naini thang khe no chwng sorkaro phainai. Chwng sorkaro phai khe se state o bo chini BJP sarkar. Central o bo chini BJP sarkar. Tao ADC o chini BJP sarkar khe. Tei sak kaham khe development khe mek lapho khe. Tao khe kma wng tong. ADC o khe bini sarkar, state o khe chini BJP sarkar. Rang hui hang khe, bo rang no nung rugi no ridi, bo rang no jang bo khedi, bo rang no bo khedi. Abono khedi no brak ma khe ha ma khe o siya. Direct to ta nuk to tong. Arpho office khe chole, ma suile bwrwi khe kolom rok, khata rok, chithi rok ma suile o. Nang samung bwrwi khe bwrwi khe wng tong hala, abo samung bo sui bo rimaya. Abo jobab rithing rithing no microphone bai salai ding salai ding ko rang se huya, brang ba rang se huya, akhe se rang kroi, abo salai ding sro se 1-2 bosor ses. Jang khano samung khano khen kheya. Tau chini BJP sarkar phaiya 2018 ni pore je nung development nuk tongha, abo le bastobo nang pho nuk tong, ang to sani bo nangya, phrungni bo nangya, nang no nuk tong ta abo le, nuk bo mai tong. Waiksa bai le hurr khe le khemaya khe abo le. Step by step khe ma khenai samung no pho. Are dekho, tini tok kok tok to sa bo parona khe khenai pho. Ta ha bai le pairi maya abo bai le. Proper planning khe bwrwi khe khenai, mtwi achuk rwnai, para ni bwrwi ma achuk rwnai. Poni jaga o to hatang bo, forest ni de, jang ni de, patta de, rayati jut de. Pa nai pai no, bukti bukti khenai khe mapping khe no ma khenai. Phaidi, bo chini parano chwng pho, bini dikhe, Arunachal ni dikhe, Ziro festival ni je umung dikhe. Bo para pho betha naithokma para, ekdum kwchangma para. Bo para no pho chwng phaidi, bo para no twi sana, green village, ekdum kaham khe bo para no twi salaina. Pa mile twi salaina bono. Hingkhe abo twi sanai khe no nang ano phai ridi. Tini bo ang political campaign khe phai thing o, vote saini phai pho, vote adai khaini, kheni phaimo jaga o. Sudu vote adai kheni phaimiya, ale nang thing o, nang thing o rai naini phaimse, nangni asirwad lani phaimse, vote pho saini phaimno, vote saini sinding bo, bo kokthai kaham sasok keha chamo tongkhe yachak di, nang thang kok pilai di, birodi noha nuknwi nukbrwi pho tongthok, brano thang bujai di, chwng to santi, santi sampriti hapnaima bro, santi sampriti hapnaima party. Chwng le brani khe screen bo kheya, thang sanai je nang, bo nang ni sala no de vote dimo hangkuk no, na tre bino de vote dimo hangkuk no. Abo nang se siyo, nang to hugra chagra pano, nang bujai lai di, jobordosti ta khe di, sa nai di. Sudu ekta kok keha sa di. Phainai 12 tarigo, nini aro vote bo hasing pho o. Je no hamano di kokroi. Ar pho waiha. Waiha poddo magla naiye. Ta aini mukhang pho tongkhe ba kok tongnai wngnai aro photo rok pho. Stick khe tongnai wngnai. Abo bono tini phaio aini mukhang sanai nai di. Abo photo no naiphiye 1-2 second. 1-2 second nije nung khano romye. Wngpui phungya na koi. 2-3 second kwchangma koi sudi. Spo bukting sala kwthar kwbui. Spo nangni panda samung khenai. Nang to hugra, mma mpha pang pai mamba. Nang le, are munu khe se sio. Choritro se rommaio nang le. Nsa tori phaimo ba, nsa are khe wngkhe si thao nang le. Ke bukting sala, bre khe ta nang sio kaham khe. Abon moya nang thing kobomung tongo. Nang ai kok pho thang pija di. Ano nang sujuk ridi, nangni nsala samung, nsala ya samung khema, nangni takhuk ya samung khema, nangni chamri ya samung khema. Luku chamri ma ba, pa se chamri ni pai tongma ba, nangni chamri ni ma sa. Chaya tongkhe ba nakar jadi. Nangni takhuk ya, nangni nsala ya samung khenai, nang ano sujuk ridi. Bo saya no ang ai kok thauni ha. Bande Mataram, Bharat Mata ki jai, BJP jindabad.